بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم أن نلقى الله رب العالمين. Widak d tidak i ɣ-d-ittmuqulen lawan-agi, yellan srid d tgara-nneɣ deg lawan-agi, deg lweqt-agi, ad wen-nini ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuhu. Mreḥba yes-wen ɣer srid n wass-agi. Ass-a waqil nẓum 13 wussan deg waggur n Remḍan. Srid-nneɣ wis 11. Nezgel sin wussan deg ddurt-agi i iɛeddan. Aql-aɣ dima yid-wen, ncallah. Ɛiwnet-aɣ kan s ciṭuḥ n le partage. Partagez au maximum, partagez au maximum deg les groupes, ɣef les pages-nwen. Yeɛni, zzuzret, yeɛni, srid-agi, i wakken ad yaweḍ ɣer waṭas n yimdanen. Tarum-d akka win yebɣan asteqsi ɣef ara d-nerr, ncallah. Ya imma ad d-nerr fell-as ass-a, akka, srid qbala. Neɣ ad d-nerr fell-as, ncallah, yeɛni, azekka d tasawent, xaṭer yal ass, akken i twalam, yeɛni, daymen akka, atan ttekkseɣ-d akka kra yisteqsiyen, ass-agi kkseɣ-d tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmenya, tesɛa, 10, 11, 12 yisteqsiyen, hala, hala, ad neɛreḍ i wakken ad d-nerr, yeɛni, fell-asen, i wakken ad tɛum lfayda. Yal asteqsi yettawi-yaɣ-d akka tamusni deg yiwen n weḥric icudden ɣer ddin. Ddin yecmel yakk timsal n ddunit, iḥaz-itent-id akk. Ulac lḥaǧa ur d-ihdir ara fell-as ddin, ulac lḥaǧa ur iwelleh ara anwi d abrid i ilaqen zzi-s, yeɛni ddin-agi, lislam-agi. Rebbi iqqar-d: "ما فرطنا في الكتاب من شيء". Rebbi subḥanahu wa taɛala, sawa di Lqur'an lɛaḍim neɣ di ssunna ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ma yella leǧwab srid, yettawi-t-id d awelleh, ad d-yini amek ara nɛelli i temsalt-ihin neɣ i temsalt-ihin-a. Llant tiɣawsiwin i d-yettnulfan d timaynutin, tidak-agi, ma yella sɛant kra i tent-icudden ɣer tɣawsiwin-nni tiqdimin, ad nexdem, yeɛni, lqiyas, ad nebnu tiɣawsiwin tijdidin ɣef tɣawsiwin-nni tiqdimin, tiqburin i d-yebder Rebbi di Lqur'an, neɣ ibder-itent-id ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di ssunna-ines, d ayen ara yeǧǧen, yeɛni, lislam yeṣleḥ i wakken ad t-ṭebbqen yimdanen arma d ayen tefna ddunit. Awi-d kan ad ilin imeḥrac, yal tasuta, yal lǧil, ad ilin imeḥrac ara yilin beggnen-d tamuɣli n ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, almend tiɣawsiwin tijdidin, lumur tijdidin i d-yennulfan deg tudert n yimdanen. Tudert n yimdanen tettbeddil. D acu ur nettbeddil ara? Ur ttbeddilent ara lɛibadat, ur tettbeddil ara lɛaqida, ur ttbeddilent ara lɣaybiyat, ur ttbeddilen ara laxlaq. Wamma timsal n lmuɛamalat, timsal n ddunit, timsal n ccura, timsal n ssiyasa, timsal n yedrimen, timsal n zzwaǧ, timsal n lmuɛamalat gar medden, tidak-agi ttenbeddalent, ttasent-d tiktiwin tijdidin, ttenbeddalent, yeɛni, timettiyin. Kul mi ara ibeddel lawan, kul mi ara d-ilin imeḥrac ara yilin s wulmen, yeɛni, ddin i tallit-nni deg yettidiren akkenni. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu taɛala ɛalayhi wa sallam: "إن الله يبعث على رأس كل 100 عام من يجدد لهذه الأمة أمر دينها". Rebbi, kul mi ara d-tas tasuta n lǧil 100 sna, lqern, yal lqern, yeɛni, ara iɛeddin, u zzi-s tlata n tsutiwin, yeɛni, tlata n leǧyal, nezmer ad d-nini, argaz d mmi-s, d mmi-s n mmi-s, neɣ yeɛni argaz d baba-s d jeddi-s. Meḥsub d annect-agi i d lqern, yal tasuta tameqqrant akka-yi, ad d-iceyyeɛ Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala imussnawen ara d-irren ddin iwulem i tallit-nni d yettidiren akkenni. Ihi, ddin ur yettmettat ara, ddin ur yettiqdim ara, ddin ata dima yid-neɣ, ddin ata dima n lweqt-nneɣ, n wakud-nneɣ. Ddin mačči lmeɛna-ines ad nuɣal 14 n leqrun ɣer deffir. Ala, llant timsal, mačči kan ad nuɣal 14 n leqrun, timsal tiqburin, tiqdimin, tidak-agi, yeɛni, imi i tennulfa ddunit, imi d-innulfa umdan, yeɛni, ɣer ddunit, tidak ur ttbeddilent ara, lɣaybiyat, lɛaqida, liman billah, walmalaika, walkutub, walrusul, walyawm alaxir, walqada, walqadar, tidak ur ttbeddilent ara, lɣaybiyat, laxlaq, laxlaq n lweqt n Sidna Nuḥ, tidak mazal ad d-qqiment, les valeurs, lqiyam, yeɛni, tiktiwin wakken-nni i ibennun tudert yelhan i yimdanen, tidak-agi d lmuḥal ad nbeddalent, d amdan i d-iwwi dima ad yettuɣal ɣer ɣur-sent i wakken-nni ad yeqqim di tikli-ines iwulmen akkenni iwennɛen, i wakken-nni ad ikemmel tikli di ddunit. Nniɣ-awen, llant timsal ur ttbeddilent ara, ɣer-nasen ttawabit. Lmutaɣeyyirat d acu-tent? D leḥwayeǧ i d-yettnulfan i tudert, yeɛni i yimdanen, tiɣawsiwin timaynutin, xaṭer yal, yeɛni, ukud, yal tallit tesɛa ayen i d-tewwi taxelqit, ayen i d-iwwi umaḍal, tiktiwin tijdidin deg wayen yeɛnan tudert n yimdanen, icudden ɣer tmussniwin, icudden ɣer ssiyasa, akken i wen-nniɣ, tasertit, icudden ɣer tdamsa, liqtiṣad, icudden ɣer yidles, d wamek i teddunt tiktiwin, yeɛni izerfan n wumdan, yeɛni aṭas n tlufa, aṭas n tɣawsiwin i yellan, yeɛni lazem inselmen, yal tallit, yal zzman, yal lǧil, yal tasuta, yewwi-d fell-asen, yeɛni, ad sxedmen allaɣen-nsen, ayen umi qqar lijtihad, asexdem n wallaɣ, i wakken-nni ad d-afen tiwwura, tiffɣiwin i kra yellan, neɣ ad d-afen, yeɛni, akken i s-qqaren ahl lḥell walɛaqd, ahl lḥell warrabt, widak-nni i hen-t-ikerrsen, i hen-t-iferrun. Widak-nni, kul mi ara tekres, ad d-asen yimussnawen n ddin, i wakken-nni s tiḥawcit i sen-yefka Rebbi subḥanahu wa taɛala, d lɛulum, d timussniwin ɣer i ssawṭen deg zzman-nsen, deg tallit-nsen, d wayen i tessawṭ ɣer ɣur-s taxelqit daɣen deg tmussniwin n tallit-nni, timussniwin icudden ɣer ṭṭebb, yeɛni, icudden ɣer la physique, icudden ɣer ssiyasa, icudden ɛulum lijtimaɛ, ɛulum nnefs, ɛulum, yeɛni aṭas, aṭas, yeɛni tura i nnernant timussniwin-agi, lazem ɣef yimussnawen n ddin ad d-agmen si yal tamussni ayen ara ten-iɛiwnen i wakken ad rren ddin d nnuṣuṣ n ddin wulmen, yeɛni, i zzman-nsen. Tayi i nezmer ad d-nini d la lecture contemporaine, la lecture moderne i temsal, yeɛni, n ddin. Ɛiwent-aɣ ay atmaten, partagez, matan tewwḍem yid-neɣ, 162 i yellan tura yid-neɣ srid qbala. Ɛiwent-aɣ i wakken-nni ad yennerni srid-agi, ad yaweḍ ɣer waṭas n yimdanen. Wamma widak yebɣan ad ɛawden tallit, u ad ɛawden tawalit, iwumi nettsemmi ttawabit lɛaqida, ad k-tt-id-yerren deg lmissa, am wakken tella niɣ ur telli ara, hal ya tara yella lyawm laxir niɣ ur yelli ara, d acu d lmeqṣud belyawm laxir, d acu d lǧennet, d acu d ǧahennama, llan kra lɛibad ad k-d-awin ǧahennama, ad k-tt-id-sersen deg ddunit, lǧennet ad k-d-inin ur tegzist ara, tegzist deg ddunit, yeɛni ad k-sxelṭen, wa ad k-d-yerr, yeɛni lmalaika, lǧin, awah, mačči d ayen i d lmeqṣud deg ddin, wa umbeɛd ad k-d-yas ɣer tẓallit, ɣer lɛibadat, ad k-yini xaṭi, awah, mačči d taẓallit, yeɛni wa annect-a ikkel d asexleṭ, yeɛni ur nenfiɛ, d aṭeyyeɛ n lweqt, d areyyeɛ n yimdanen, d asexreb n tmuɣli ɣer ddin. U yettawi-d anagar rriba i wulawen, yettawi-d anagar ccek, yeɛni i wulawen ay atmaten. Ma tella kra n tmuɣli tamaynut, neɣ tiɣri, neɣ taɣuri, qbelt, taɣuri c'est la lecture. Ma yella tella kra n tɣuri tamaynut i ddin, ur d-iwwi ara ad telles lɛaqida, ur d-iwwi ara ad telles lɛibada, ur d-iwwi ara ad telles lɣaybiyat, ur d-iwwi ara ad telles tamsalt n laxlaq, tikli, tiktiwin timeqqranin yesseddawen tikli, yeɛni, n wumdan. Tidak-agi lazem ad qqiment deg rrif, ad s-nɛiwed ad tent-id-nessefhem s luɣat lɛaṣer, s tutlayt n zzman-nneɣ, n tallit-nneɣ, ayen ara iwulmen i lefhama n medden, ad tent-id-nsers ɣef lwaqeɛ deg i nettɛic akka-agi i nettidir, beṣṣeḥ ur d-iwwi ara ad sent-nɛawed taɣuri men ḍara ujdid, yeɛni kullec ad iɛiwed s wadda, wa ka'annu ulac lmusallamat deg ddin, ulac ttawabit deg ddin. Llan kra bɣan ad ɣ-cekken i tlufa n ddin, bɣan ad ɣ-cekken i tɣawsiwin n ddin, am wakken kullec iqebbel i nniqac, ura d lwujud n Sidi Ṛebbi. Wallahi lɛaḍim, llan kra lɛibad, yeɛni, bɣan ad k-qqaren nekkni d inselmen, ad k-qqaren kada, beṣṣeḥ ad k-yerren ccek, wa k-rren ɣer yiwen umṭiq, wa k-awin ɣer yiwen ubrid, anida yewwi-d ura, yeɛni, Ṛebbi yella neɣ ulac-it, ad tɛawdeḍ, yeɛni, taɣuri fell-as, wa nẓer, u amek, hal ya tara d ṣṣeḥ, mačči, yezmer lḥal, la, la, tidak-ayi iɛedda-tent zzman, mačči yal zzman ad nɛawed à zéro, ad nebnu lbenyan, ad nreyyeb, yal tasuta ad treyyeb ayen i d-tebna, ayen i d-tebna tasuta i iɛeddan, ayen i d-tebna lǧil i iɛeddan, i yettbeddilen akken i wen-nniɣ ay atmaten d lmuɛamalat. Deg wayen yeɛnan ssiyasa, deg wayen yeɛnan tadamsa, deg wayen yeɛnan idles, deg wayen yeɛnan tamuɣli n tmussniwin, timussniwin, yezmer lḥal ad ilint tafasir, matalan, fessren layat neɣ laḥadit zik-nni, xaṭer ɣer din i tewweḍ tmussni-nsen kan, i lawan-nsen, deg ukud-nni, di tallit-nni, yezmer lḥal ɣelṭen kra n lmufessirin abrid. Tura, yewweḍ-d lawan anida taxelqit tira aquddim ɣer zdat, ad d-asent tiktiwin d timaynutin, d ayen i d-tesnulfa tamussni n umdan, i wakken ad nɛawed ttefsir n layat, ad nɛawed ttefsir n layat, ttefsir n laḥadit, s wayen iwulmen tamussni i yimdanen di zzman-nneɣ. Ihi, ɛiwent-aɣ ay atmaten i wakken-nni ad yaweḍ, aql-aɣ newweḍ ɣer 186 i d-ittabaɛen yid-neɣ srid, ur neɛlim ara acḥal i yettabaɛen yid-neɣ, yeɛni, deg les pages di kada. Ɣer taggara ɣ-d-ibin, yeɛni, mi ara nfak akka, tikwal ad naf 200, 250, umbeɛd asmi ara nɛall, ad nẓer acḥal les vues, nettaf belli 2000, 3000, 4000, nferreḥ belli aṭas i tpartajim, aṭas i yeẓran, yeɛni, srid-nneɣ d tgara les pages-nwen, neɣ d tgara les pages-nni, les groupes anida i tezzuzzrem, anda tpartajim, yeɛni, srid-nneɣ. Ad nezwir s Anzu Gizu, yeqqar-d: Bonjour Cheikh, j'aimerais savoir si l'injection et le sérum peuvent rompre le jeûne. Nenna-d ay atmaten, llant snat n lenwaɛ n tessinatin, ad neqqar akka tissinatin, akken akken neqqar i Bgayet. Yiwen iwta l'injection, iwta tissinit. Llan sin n lenwaɛ, sin n leṣnaf n tessinatin i yettruẓun Remḍan. Tissinit ara yeddun deg uẓar, i wakken ad k-ternu-d lḥaǧa, ad k-ternu-d idammen, neɣ ad k-ternu-d, yeɛni, le sérum, neɣ d ddwa ad k-ttewten deg uẓar, akka-yi. Lḥaǧa ara yettewten deg uẓar, mačči i wakken ad tekkes, i wakken-nni ad ternu, xaṭer zemren ad k-wten tissegnit deg uẓar, i wakken ad k-jebden idammen. Ajebbud-nni n yidammen ur yettruẓ ara Remḍan. Wamma tirni n yidammen, neɣ le sérum, neɣ ddwa, d winna i yettruẓun, yeɛni, Remḍan. Asmi ara tili une injection intraveineuse, yeɛni tettwawat deg uẓar, tayi tettruẓu Remḍan, ɣɣaren-as nutritive, yeɛni trennu-yaɣ-d lḥaǧa ɣer tfekka-nneɣ, ɣer lǧetta-nneɣ. Ṣṣenf wis sin i yettruẓun Remḍan, ya lukan tettwawet i lqesba n bnadem, deg le muscle, yeɛni deg uksum kan, tezgel aẓar, yeɛni, beṣṣeḥ asmi ara tili, yeɛni, fortifiante, ad k-ternu la vitamine, neɣ kra n les vitamines. Tinna i irennun les vitamines, tayi tettruẓ Remḍan n winna iẓummen. Lbaqi merra n tessinatin iṭnin, d ddwawit iṭnin, merra ikkel, yeɛni, walu kan par injection, widak, tidak-ayi ur ttruẓunt ara, yeɛni, Remḍan, بإذن الله سبحانه وتعالى. Ḥafiḍ Ḥemmic iqqar-d: سلام شيخنا، هل إبرة الأنسولين على الجلد تفطر الصيام؟ Xaṭi, tayi daɣenni ur tessefṭar ara, yeɛni llan kra watmaten-nneɣ xeddmen l'insuline rbeɛ n ssaɛa, llan wid i tt-ixeddmen rbeɛ n ssaɛa neɣ 20 dqayeq akka, uqbel ad ččen, yeɛni uqbel lmeɣreb, lazem ad iwet l'insuline-ines. Umbeɛd mi ara iwet l'insuline, ad iqqim rbeɛ n ssaɛa bacu ad ičč, yeɛni ad ičč lwaḥid lmudden, ittedden f 7:30, netta f 7:15 neɣ 7:10, ad iččekk iman-is akka, s tcekka-yi, s tessegnit-ayi n l'insuline, nenna-d mačči deg uẓar i tetteddu. Fa idan terna-yak-d l'insuline, umbeɛd cwiya, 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 ad taweḍ ɣer lǧetta-inek, asmi ara d-taweḍ lmakla, ad tili tfekka n umdan tewjed i wakken, yeɛni, ad d-tefk l'insuline-nni ur yettaǧǧan ara sskeṛ, yeɛni ad yali mliḥ, mliḥ. Tayi ulac fell-as acemma, ur tettruẓ ara Remḍan-ik بإذن الله سبحانه وتعالى. Yesɛa asteqsi yeṭnin, yeqqar-d: فدية رمضان لمن لا يرجى شفاؤه yesɛa une maladie chronique, هل يجوز إخراجها دفعة واحدة؟ Mi ara yebdu aggur n Remḍan, yekcem ass-nni amenzu, lfedya-ayi i win yellan ur yezmir ara ad iɛawed ad iẓum di tudert-is merra, yezmer ad yebdu ad tt-issufeɣ, yebɣa ad tt-issufeɣ i tazwara n Remḍan, i tlemmast n Remḍan, i taggara n Remḍan, yezmer daɣen-nni ad tt-yeǧǧ arma yekfa waggur n Remḍan, sin akkin ad tt-issufeɣ s lɣerḍ-is. Yeɛni akken i wen-nenna, yella yiwen uṣaḥabi, isem-is Anas ben Malik, ad irḍu Rebbi fell-as, iɛac 120 iseggasen, iseggasen-nni n taggara di tudert-is ur izemmer ara ad iẓum, ad iɛeddi Remḍan, yettraǧu arma iɛedda, arma iɛedda lɛid, balak ahat s ddurt, snat n ledwar, ad d-ijmeɛ 30 yimeɣban, yiẓawaliyen, ad sen-ixdem imensi, ad ččen f tikkelt imensi-nni, s wannect-a, yeɛni, i yessufuɣ lfidya-ines. I tura, nenna-yawen-d, yeshel, awufan ad tt-ifares yiwen, ncallah ad tettwaḥseb, ncallah, ma yella yessufeɣ-itt deg waggur n Remḍan, ad tettwaḥseb s laǧer n zzakat. Xaṭer iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من أدى فيه خصلة من خصال الخير كان كمن أدى الفريضة فيما سواه، ومن أدى فيه الفريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, farṣet, madam llan maṭaɛim ṛṛeḥma-ayi, anida lɛibad ttafken-d, yeɛni ad ten-iǧazi Rebbi s lxir, d ayen i yessefraḥen ɣur-neɣ deg lwilaya n Bgayet, yeɛni waqila, waqila, ɛla ḥsab lɛilm-iw, tɛedda 30 les restaurants ar ass n wass-a, yezmer lḥal rnan-d. Waḥed 30 les restaurants, lmeɛluma sɛiɣ-tt waḥed tura n ddurt akkayi, i yeldin i waggur n Remḍan, wa yesseččay 100, wa yesseččay 200, wa yesseččay 400, truḥ akken yiwen n lxir d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, ad ten-iǧazi Rebbi s lxir, u ḥwaǧen ddeɛm, tzemreḍ ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ i meṭɛam ṛṛeḥma-ayi, ay meṭɛam ṛṛeḥma i tebɣiḍ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ acḥal i wen-tettekkar, yeɛni meḥsub akka bac ad tesseččem matalan 30 lɛibad, kada, ad k-d-inin 200 alef, neɣ 300, neɣ 150, akken i k-d-nnan. Ad kečč ddem-d, ncallah, s zzyada, maɛlic, tefkeḍ-asen, atan thennaḍ iman-ik, in-asen nniya-inu bac ad qeddmeɣ, yeɛni, lfidya. Win ibɣan ad tt-yawi ɣer Majlis Subul Lxayrat n ccu'un ddiniya daɣen-nni, tsudd wa tt-nessiweḍ, ncallah, i yimawlan-is. Nina Ǧiǧ, d acu i d-teqqar? Nina-ayi teqqar: جزاك الله خيرا على جهودك، آمين، ونفعنا الله بعلمك. Ncallah, ciṭuḥ kan n tmussni i nesɛa, neqqel-d deg lɛulama, ur nelli ara d lɛulama. قبل أيام رمضان، سؤال: قبل أيام رمضان تم بناء قبر أبي، تم بناء قبر أبي رحمه الله، ad t-irḥem Rebbi, wesɛit fell-as, wa ken-iṣebber Rebbi. هل صحيح أنه لا يجب كتابة، لا يجوز كتابة أي شيء في القبر ما عدا اسم الميت وتاريخ الميلاد والوفاة فقط؟ Wallah, hada-yi, aṭas n yemdanen ttceddiden i temsalt-agi. Cchud mmugen akka, d leqber akka, beṣṣeḥ bacu ad d-nemmekti akka, ur telli ara deg zzman n ṣṣaḥaba, d ṣṣeḥ, beṣṣeḥ ceffun, ad d-qqaren wayi d aẓekka n Nnbi, wayi d aẓekka n Abu Bakr, wayi d aẓekka, walakin tura truḥeḍ ɣer Lmadina, ad tafeḍ dayi هنا قبر النبي صلى الله عليه وسلم, umbeɛd ad tedduḍ ciṭuḥ zdat-s, هنا قبر أبي بكر الصديق, umbeɛd ad tedduḍ cwiya, ad twaliḍ هنا قبر عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Idan, yeɛni si zik meḥsub annu leketba akka yef uẓekka neɣ zdat uẓekka, i wakken ad neɛlem d aniwi d aẓekka n flan neɣ leflan, xaṣṣatan lɛibad, lɛulama, imeqqranen, imussnawen, widak i d-iǧǧan amezruy d ameqqran deffir-nsen, yeɛni lɛali, ya lukan ad yeqqim umkan-nni anda i ttunṭlen akkenni, ssnen-t medden. Mačči wakken ad t-ɛebden, mačči wakken ad ruḥen ad dɛun ɣer yiri-s, ad sen-d-ifk kra. Ala, mačči ad yeqqim d asmekti. Ɛla laqel tasuta, snat, tlata, rebɛa n tsutiwin, mbeɛd leǧyal, ad ɛelmen menhu d jeddi-tsen, menhu d baba-tsen, menhu anda-t uẓekka-ines, atan kada, ila axirih. Wara iruḥen tura ɣer uẓekka n ḥedd i yellan ɣur-s sebɛa, tmenya n leqrun, yeɛni. Illa lqalil, ɛla kulli ḥal. Balak kra iẓekwan n lɛulama imeqqranen, neɣ ṣṣlaṭen imeqqranen, ila axirih. Fa idan, tamsalt-agi, nekki qqareɣ i medden, mi ara tɛellem ccwahed, neɣ tɛellem lmarbre, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i txeddmem ɣef uẓekka, rnu partajit ay atmaten. Mi ara txedmem annect-agi, tella yiwet lḥaǧa kan, yiwet kan lḥaǧa. Qqareɣ-asen ur ttxeddmem ara, ur kettbet ara layat n Lqur'an Lɛaḍim. D aya. Ayat Lqur'an Lɛaḍim. Akka, Ayat Lqur'an, ay atmaten, sɛant lqudusiya. Ad tketbeḍ, lukan ad taruḍ matalan ɣef ccahed neɣ ɣef teblaḍt-nni s ufella n uẓekka. Ad d-iɛeddi uqjun, balak ad iserreḥ i waman n tasa fell-as, ad d-iɛeddi uḥelluf ssinna, ad tt-iɛfes bnadem, yeɛni ad tewsex, lḥaṣun, zi-s listihana, yeɛni s wawal n Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Wamma arut s lluɣa tebɣim, yiwen ubrid daɣen-nni iṭṭef-iyi lḥal deg uẓekka, yeɛni deg iẓekwan, deg tjebbant, akken i neqqar nekni ar ɣur-neɣ tajebbant, lmeqbara yeɛni. Yiwen ɛli d lmulaḥaḍ iɛedda-d zdat yiwen uẓekka-agi, ufa uran s trumit, uran s trumit, que Dieu l'accueille au paradis, lḥaṣun, ur ẓriɣ ara, en la mémoire de notre mère, wihin, wihin. Yebdu annu d aẓekka n yiwet d tamigrit, dderya-s, xemmen-as annect-nni, ikkel, d ayen i ssnen msakit, s lluɣa-nsen, mi ara d-asen, yeɛni heddren s trumit, kada, ini-d a ccix, cuf, kada, wihin, xdem. Nniɣ-as, d acu d lemsala-ya? Nniɣ-as, tayi temmug i yimuddiren, ur temmug ara i lmeyyet-nni, ur temmug ara i Sidi Rebbi. Wah, Rebbi ifehhem anagar taɛrabt, niɣ ifehhem anagar tafransist, niɣ anagar taqbaylit, Rebbi i ixelqen merra tutlayin, yeɛni. Fa taceddud-ayi diri-t. Llan kra s-inin anagar, cuf, ad tketbeḍ isem-is kan, ayweq i yemmut, neɣ ayweq ilul, ayweq yemmut, acḥal deg leɛmer-is, wa tketbeḍ huna qub, ur d-iwwi ara s-tiniḍ raḥimahullah. Iwac ur d-qqar ara raḥimahullah? Zemreɣ ad ketbeɣ raḥimahullah, wa d-iniɣ raḥimahullah. D acu lmeɛna raḥimahullah? هي صيغة الدعاء بالماضي. يعني صيغة ماضي تفيد الدعاء. Ma d-iniɣ raḥimahullah, yeɛni ya Rebbi rḥem-it. Yeɛni ncallah ad t-irḥem Rebbi. Ad tiniḍ radiyallahu anhu. Yeɛni ncallah ad irḍu Rebbi fell-as. Ad tiniḍ sallallahu alayhi wa sallam. Yeɛni ad iṣelli Rebbi fell-as, wa ad iqbel dduɛa sɣur-s, wa ad iqbel ccafaɛa-ines, wa ad yerr sslam-inu fell-as. Ad s-iṣṣawet, yeɛni, sslam-inu. Fa idan nezmer ad naru ayen i nebɣa s ufella n uẓekka, anfet-iyi kan, ssinfet-iyi kan, ay atmaten, tamsalt n kitabat ayat Lqur'an Lkarim. Ma yella zdaxel n lǧameɛ, akka-yi, deg umkan iwulmen, d lkadr zdaxel n wexxam, akka-yi, anda i yebɛed, yeɛni, ɣef lihana, anda i yebɛed yiwen ad t-iles s lḥaǧa n diri, neɣ d lmal n lḥiwan, neɣ kra, awufan, maɛlic, d ddikr n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Wamma ad t-id-tessers deg umkan di lexla, i usemmiṭ, i ugeffur, i uberṭiṭ, i lmal, i yeqjan, i yemcac, i wihin, i wihin, et cetera. Awufan yiwen ad issinef tamsalt-agi, بإذن الله سبحانه وتعالى. D waliɣ kan d acu d wayeḍ. هناك من أناس عندما تقول لهم لماذا لا تصلي أو لماذا لا تتحجبين يقولون ذلك الإيمان في القلب، يقولون لك الإيمان في القلب. ما رأيك يا شيخ في هذه الإجابات؟ والقاعدة تقول ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. Tayi mačči d lḥadit, wayedin ليس الإيمان بالتمني ولا بالتحلي ولكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. Allahu aɛlem, Allahu aɛlem, d yiwen umeslay yeǧǧa-t-id yiwen n lɛalem, yiwen umusnaw d ameqqran deg umezruy, yeɛni n yinselmen, isem-is Lḥasen Lbeṣri. Allahu aɛlem akka-yi, ta d wayi d ṣṣiḥa-ines. Beṣṣeḥ yesɛa lmeɛna iṣeḥḥa, yesɛa awal-ayi iwulem i wakken ad t-id-nini. Liman mačči kan deg wul. Liman daɣen mačči kan deg lefɛayel mebla ma yella zedɣent ul. Xaṭer win ixeddmen lefɛayel ulac liman deg wul-is, wayi d amnafeq. Ttẓallan taẓallit i yinselmen, ttḥuǧǧun lḥiǧ i yinselmen, leɛben-tt d inselmen. Lmunafeq d winna yetteffaren lkufr, yettbeyyin-d lislam ɣer berra. Akka, win yellan yesɛa liman kan deg wul-is, ur s-issetbeɛ ara lɛamal ṣṣaliḥ, Rebbi iqqar-d: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Acḥal d lmi'at n layat i yellan heddrent-d ɣef lɛamal ṣṣaliḥ, ɣef listiqama. Rebbi yenna-d: فاستقم كما أمرت. Istaqim, seggem iman-ik ɣef wayen i k-id-yumer Rebbi subḥanahu wa taɛala. Ciṭuḥ ciṭuḥ, ṭleb deg Rebbi, ulac win i d-iǧemmlen timsal n ddin, ay atmaten. Ulac win ara d-yinin ṭebbqeɣ ddin 100%. Ulac win ara d-yinin ur ɛeṣṣuɣ ara. Ulac win ara d-yinin ur dnibeɣ ara. Ulac win ara d-yinin ur ssimseɣ ara, yeɛni, leɛmer-iw. Wa ɣ-yeɛfu Rebbi kan, wa ɣ-ister Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala, wa ɣ-iweffeq ɣer ṭṭaɛa-ines. As-neqqar dima, kull taẓallit deffir mi ara nfak: اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Beṣṣeḥ, yiwen ur s-iqqar ara nekk, wa xaṭi, ur ttẓallaɣ ara liman deg wul, ur ttḥuǧǧuɣ ara liman deg wul, ur ttẓummuɣ ara mala liman deg wul, la ur ttak ara zzakat liman deg wul, su lxemr, iwacu? Liman deg wul, eɣ lɣaci. D acu yellan? D acu ma teɣiḍ lɣaci? Axi tettamneḍ belli lqetl ḥram. Mi wicqa txedmeḍ-it, yeɛni, tfehmem-iyi-d ay atmaten? Fa idan, mi ara s-tiniḍ i yiwen ẓẓal, tefkiḍ-as nnaṣiḥa, twellehт-it, ad k-d-yini liman deg wul, awi-yas-d akka, ini-as-d aɣ ruḥ xdem merra timsal-iḍnin n diri, teǧǧeḍ yakk ayen i txeddmeḍ yelha, ur tcehhid ara daɣen. Iwacu ad d-tiniḍ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله? Eǧǧ-itt kan deg wul-ik daɣ ta. Eǧǧ-itt deg wul-ik, axi liman deg wul. Ay, Ṛebbi iqqar-d: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Acḥal n layat i wen-nniɣ ttmeslayent-d f annect-a. Ad nuɣal ɣer isteqsiyen-nni i iḍelli ur d-nerri ara fell-asen. Ɛebdelɣani Ɛerrac iqqar-d: ما حكم من لمس المصحف بدون وضوء، مثلا نقل المصحف من مكان إلى آخر؟ وما حكم من فتح المصحف بدون وضوء؟ وما حكم من قرأ من مصحف إلكتروني في الهاتف دون وضوء؟ Awalen, lwuḍu, ma yella d lmeqṣud zzi-s, yeɛni lwuḍu ameẓyan, yeɛni ulac lwuḍu ameẓyan, wayi iǧuz. Rfed lmuṣḥaf, neql-it, ldi-t, ɣer zzi-s, acemma ur illi, بإذن الله سبحانه وتعالى. Faqat lwuḍu min ladab. Awufan yiwen ad irnu lwuḍu, yeɛni ad irnu ad it'eddeb, u ad irnu ad yesɛu laǧer axir, wala ma yella iqra biɣir lwuḍu. Ama lwuḍu ameqqran, win ur nesɛi ara lwuḍu ameqqran, ur ittelles ara lmuṣḥaf. Ur ittelles ara illa i ḍḍarura. Allah ɣaleb, tameṭṭut tettnexxil, kada ila axiri, neɣ iɣli-d lmuṣḥaf ɣer lqaɛa, ikkel dayen nettat i yellan deg uxxam, nettat attan s nnfas neɣ deg lɛada ccehriya. Ur tettaǧǧa ara Lqur'an yeldi akka, iɣli-d ɣer lqaɛa, neɣ matalan tettnexxil, lazem ad t-id-tessenqel deg umkan ɣer wayeḍ, neɣ kra, Allah ɣaleb, ulac wara s-ixedmen annect-nni, d nettat, d ḍḍarura. Illa ḥedd yuɛellim, yetɛellem, ila axiri, iɣli-d s lǧanaba, iɣli-d, Allah ɣaleb. Ad iqra Lqur'an, ad iɛellem, ad iddem lmeṣḥaf, acemma ur yelli. الضرورات، القاعدة، الضرورات تبيح المحظورات. Ṛebbi iqqar-d: فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Lqaɛida deg Lqur'an Lɛaḍim: فمن اضطر منكم غير، tella l'aya منكم، tella l'aya فمن اضطر direct, ulac منكم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Acemma ur yelli d litm بإذن الله. Beṣṣeḥ asmi ara tili teglist, mačči d ḍḍarura, u ad tili ɛla janaba, niɣ ad tili tameṭṭut s lḥayḍ, niɣ ad tili tameṭṭut, yeɛni, terba s nnfas, widak ur ttellsen ara lmuṣḥaf. Zemren ad qran, yeɛni, deg uqerruyen-nsen, zemren ad qran, yeɛni, tura tamsalt, yeɛni, n widak-ayi, je préfère yiwen, yeɛni, d acu ara d-nini, ad iqra deg lmicro-ordinateur, je préfère. Deg tilifun, balak ahat daɣen, maɛlic, yeɛni, wallahu aɛlam, walakin nhedder ɣef lmuṣḥaf, akka. Ssnen lɛibad i ikkel d acu d nnesxa. Tayi, d wayen umi neɣɣar lmeṣḥaf, nnesxa n Lqur'an Lɛaḍim, tayi ad tt-illes yiwen asmi ara yili yesɛa lwuḍu ameqqran. Ama lwuḍu ameẓyan, iǧuz, walu kan ur t-yesɛi ara yiwen, iǧuz ad illes s-yes, yeɛni, awal n Sidi Ṛebbi Lɛalamin subḥanahu wa taɛala, من باب الاحترام على كل حال. Annect-ayi d liḥtiram. Ṛebbi yenna-d: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Ɣas Ṛebbi l'aya teqqar-d المطهرون, walakin deg ttefsir لا يمسه إلا المطهرون, lmeɛna-ines lmalaika, u yeqsed-d Ṛebbi Lɛalamin lkitab lmeknun, anida d win yellan deg yigenni, في بيت العزة, anda yella Ǧibril ɛalayhi ssalam, issadar-as-d, yeɛni, yettruḥu ɣer din, yetteqqal, issadar-as-d u yettwali amek i ttwarettbent layat, xaṭer 23 iseggasen yettaṭar-d Lqur'an Lɛaḍim ɣef ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, منجما مفرقا, mačči s ttertib n ad tt-id-neṭṭef g Lfatiḥa, ɣer Lbaqara, ɣer Ali Ɛimran, ɣer Lmaida, ɣer Nnisa, ɣer Lmaida, truḥ, truḥ. La, Mačči akka i d-issuṭer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala Lqur'an Lɛaḍim. Issuṭer-d Lqur'an Lɛaḍim, yeɛni kul mi ara ad uḥwaǧen yemdanen, kul mi ara tili yiwet n tɣawsa, yiwet n taluft, yiwet n tedyant, akka, ad d-yessader Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala tasurat, niɣ azgen, niɣ rrbeɛ, niɣ drus, yis, truḥ, truḥeḍ, u kul abrid yeqqar-asen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, yettɛawad-asen kul mi ara d-yas Remḍan, yettraǧaɛ Ǧibril Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Lqur'an Lɛaḍim, u Remḍan aneggaru i iɛac Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iraǧeɛ-as Lqur'an snat tikkal, bacu ad s-d-ifk ttertib aneggaru n layat. U ifka-t Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akkenni, illa kul seggas iqqar-asen tayi laya-yi rnum-tt ɣer da, tayi laya-yi tezwar kada, tayi laya-yi deg tsuret lflani, laya-yihin deg tsuret lflani, truḥ akken, truḥ akken. Idan, lkitab lmeknun mačči d wa, mačči d wa. Wayi d lmeṣḥef, wayi d nnesxa, d lmeṣḥef. Beṣṣeḥ lazem ad nesɛu leqder yid-s, d awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Hada ma kan. Wa innama laya-yi, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. Tayi lmeqṣud zzi-s, yeɛni amkan n yigenni i ttɛassan fell-as lmalayika, ttruḥun ɣer din, ittelles-it Ǧibril ɛalayhi ssalam, ur zmiren ara ad t-qerrben leǧnun, lǧin. Ṛebbi ɛezza wa jalla deg Lqur'an Lɛaḍim beddat ihder di tsuret n lǧin ɣef yilsawen n lǧin-agi, yenna-d: وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Uɣalen llan iɛessasen ɣef yigenni, iɛessasen ɣef Lqur'an Lɛaḍim yellan deg yigenni. Bac ad tɛelmem lɛaḍama n wawal n Sidi Ṛebbi Lɛalamin subḥanahu wa taɛala deg lkawn-ayi i ɣ-d-yezzin, lɛaḍama-ines ɣer lmalayika, d lɛaḍama i ssnen leǧnun, leǧnun ɛelmen d acu d lɛaḍama n Lqur'an Lɛaḍim. السلام عليكم، روان توتو. عليكم السلام ورحمة الله. امرأة صائمة وأتتها عادتها الشهرية قبل المغرب بساعة، هل يحسب يومها؟ Yeɛni tẓum, tenɛettab, lammi tewweḍ 6 n tmeddit, akka matalan, akka ad nefk amedya, lammi tewweḍ 6 n tmeddit, uzzlen-d zzi-s idammen, yeɛni n lḥayḍ. Hal ya tara iṣeḥḥa wass-nni neɣ ur iṣeḥḥa ara? Ass-nni ur iṣeḥḥa ara. Ya lukan usan-as-d s ssaɛa, ya lukan usan-as-d s uzgen ssaɛa, ya lukan usan-as-d s rrbeɛ n ssaɛa, ya lukan usan-as-d s 10 dqayeq, ya lukan usan-as-d s 5 dqayeq uqbel lmudden, ya lukan usan-as-d s 2 dqayeq uqbel lmudden. Lazem ad s-tɛiwed, yeɛni, i wass-nni, bi idnillahi subḥanahu wa taɛala, u Ṛebbi la yuḍiɛu ajra lmuḥsinin. Balak ad tenwu belli ur tewwi ara lajer deg lefjer, lammi dayen d lawan-nni d yi-d-uzzlen akken idammen. Lajer-is tewwi-t, beṣṣeḥ ass-nni ur iṣeḥḥa ara. Tewwi lajer n ṣṣber, tewwi lajer n nniya, belli tekker-d s nniya n ṣṣiyam, tewwi lajer n leɛtab, lajer-nni tɛuss iman-is, lajer-nni idda, tedda did-s nniya n ṣṣiyam, lammi d 6, 6:30, 7 n tmeddit, beṣṣeḥ ɣer taggara bac ad tini ṣṣiyam-iw iṣeḥḥa, ur tezmir ara ad tini ṣṣiyam-inu iṣeḥḥa. Lajer yewweḍ, beṣṣeḥ tettusayal deg ass-nni, bi idnillahi subḥanahu wa taɛala, wa tawi lajer mertayen bi idnillahi ɛezza wa jell. Ihi, ass-nni yerreẓ, ur iṣeḥḥa ara, invalide, yewwi-d yeɛni ad s-tɛiwed bi idnillah. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Taqbaylit neɣ daq, wallah ma fehmeɣ d acu d waya. D lḥerma, sser d lḥerma. Ceux qui disent que le hijab n'est pas une tradition de la Kabylie, une question, est-ce que le mini-jupe, la nudité, et cetera, d ayen i d-ttwaliɣ waqila d-qqareɣ kan, sont de nos habitudes. Xaṭi, d ṣṣeḥ, yeɛni, a wi d-ifkan aseqsi-agi, Kamal, Kamal. D ṣṣeḥ, wallahi d ṣṣeḥ, ay aytmaten. Llan kra, mi ara tameṭṭut telsa, yeɛni, ayen ara tt-isetren, texdem tafunart i uqerruy-is, tbeddel la mode n teqbaylit-nneɣ. Taqbaylit-nneɣ, tiksiwin-nni n zik, mačči taksiwt n Tizi Uzzu kan. Llant tiksiwin n At Ɛebbas, llant tiksiwin n At Sliman, llant tiksiwin, yeɛni, n idurar n Bumerdas, llant tiksiwin n Lbwira. Kul amḍiq, Yeɛni, txeddem taḥmilt, tayi ur txeddem ara, tayi txeddem amendil, tayi ulac amendil ɣer ɣur-sen, tayi, yeɛni tidak d leɛwayed n tyemmatin-nneɣ, tijuddayin-nneɣ, setti-tneɣ, d wihin, d wihin, i lsant. D ṣṣeḥ, il y avait une tradition. Umbeɛd mi ara afen tameṭṭut telsa ayen umi ttsemmi tura lḥijab, ikla akka i ttsemmin-as lɛibad. Lmuhim d llebsa iseṭṭren, ur yi-tuqiɛ ara. Wa tɛell lximar-nni, nekkni neɣɣar-as zik-nni tafunart, usa deg lfular, tafunart, neqqar timeḥremt. Nekkni neqqar timeḥremt. Niɣ neqqar acuddu. Yeɛni tameṭṭut ur tetteffeɣ ara deg uxxam mebla aceddiw. Wellah ar deg tudrin merra. Ur tetteffeɣ ara, nekkni deg taddart-nneɣ, llant snat n leḥwayeǧ, ad tafeḍ ttɛeyyiṭent timeqqranin ɣef tmeẓyanin fell-as. Qqar-as, ur tetteffɣeḍ ara mebla aceddiw, ur tetteffɣeḍ ara ḥerbuli. Ur ɛlimeɣ ara ma yella tesɛimt-tent deg tudrin-nwen, ah. Nekki, deg taddart-nneɣ, qqarent timɣarin, mi ara walint akka yiwet n tilemẓit, 14, 15, 16 iseggasen, 20 iseggasen, teffeɣ akkenni s ucekkuḥ-is, teffeɣ ḥerbuli. D acu d ḥerbuli? Yeɛni ur tbeggis ara. Ur tbeggis ara, yezmer ḥal ma ur tbeggis ara, ma yewwet-d ubeḥri, ɣef wayen ikla akka, yezmer ḥal ad d-issali ubeḥri-nni kada, ad tbin, yeɛni, lɛawra-ines. Asmi ara tbegges, wa terr akka ɣef wammas-is akkaya, dinna mačči ḥerbuli i teqqel. Asmi ara ad twalin akkenni, ttɛeyyiṭen ɣef teqcict, ɣef snat leḥwayeǧ i wen-nniɣ. Aceddiw, waḥi ur tetteffeɣ ara daɣenni ḥerbuli, yeɛni mebla abagus, mebla agus. Nekk neqqar abagus. Llan kra i temnaḍin iṭnin qqaren agus. Ṣṣeḥ d yiwet, d taqbaylit. Kini sinna Wayt Mengellat, ad t-idker Rebbi s lxir. Kul taqbaylit mačči yiwet, kul yiwen taqbaylit-is. Wayen kan netta yeqsad lefhama n teqbaylit. Kul yiwen d acu d lefhama-s, kul yiwen d acu d ṣṣwab ɣer ɣur-s. Taqbaylit mačči yiwet, yal yiwen neɣ kul yiwen taqbaylit-is. Ihi, win ara d-ikkren ad d-yini lḥiǧab ay ttlusent tura, mačči d lɛada kada, mačči d lɛada n Leqbayel, mačči. Umbeɛd ur d-iqqar ara i tama yeṭnin, lmini-jupe, d lǧin serré, d userwal aqermaṭ, d wihin, d wihin, et cetera, d uɛerri, d wihin, ur d-iqqar ara belli daɣen mačči d leɛwayed-nneɣ. D acu d lmeɛna-ines, ay atmaten? Am wakken ibɣa ad d-yini tidak-nni daɣen d leɛwayed-nneɣ, ur ḥsiɣ ara. Ur ḥsiɣ ara nekkni nekker-d s Leqbayel s leɛwayed n uɛerri n tmeṭṭut, s leɛwayed ad teddu mebla aceddiw, ad teddu ḥerbuli, ad teddu tɛerra ɣef iṭarren-is d kada, d tayi, neɣ ḥetta d iɣallen, ur d-nekkir ara fell-as. Mačči d tayi, llant kra tura bɣant ad ṭewwrent taksiwt n Leqbayel, ad semmint taksiwt n Leqbayel, u ad tt-sɛurynen. Ad tt-sɛurynen da, ad tt-sɛurynen i ukessar, wa s-ldin akka, alma s-nekki alamma d ixef n wammas n tmeṭṭut. La, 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 daɣen. Ɣas a Rebbi, tewwiḍ-d zziga-nni, tewwiḍ-d lḥaciya-nni, tewwiḍ-d alma s-nekki ayen ittmayan merra i teksiwt n teqbaylit, bṣeḥ ur d-qqareḍ ara c'est la robe kabyle tayi. Teqqareḍ ara d taksiwt n Leqbayel, d lekdeb, d taqendurt n Leqbayel, d lekdeb, taqendurt n Leqbayel tesṭer. Tura, ur neqqar ara i tinna daɣen i ttlusen ur telsi ara taksiwt n Leqbayel, neɣ ur telsi ara lḥiǧab, neqqar-as teffɣeḍ i tnaṣlit, teffɣeḍ i, la, la, nerra-d kan awal, nerra-d awal i widak-nni i s-iqqaren i tmeṭṭut ara yesṭren iman-is, wa ternu lximar-nni, neɣ ternu timeḥremt sufella uqerruy-is ad tcudd, yeɛni fell-as, ad tɛella acuddu, ad s-qqaren kemmi, awah, mačči d tayi d taqbaylit, mačči d tayi i d-ǧǧan lejdud-nneɣ, mačči d tayi, ad sen-nini tɣelṭem, wellah ar tɣelṭem, leɣlaṭ d ameqqran. Ad nɛeddi ɣer isteqsiyen n yiḍelli neɣ send iḍelli. Sufyan iqqar-d: من فضلكم حكم نزع الضرس في رمضان. Nenna-d ay atmaten, tawakksa n tɣennust, ma yella tzemreḍ, yenna-ak-d ṭṭbib tzemreḍ ad tkemmleḍ ṣṣiyam-inek, yeɛni ur k-d-ifki ara lḥaǧa daɣen ad tesweḍ, d lḥaǧa kan i yeṭran dayi deg deryis n uqemmuc, zdat n tɣennust-nni, ak-iwet yeɛni tissegnit ara k-isdubbzen, l'anesthésie-nni, i wakken ur tettḥussayeḍ ara mi ara yeqleɛ ad yekkes tiɣmest-nni neɣ taɣennust-nni. Dayi acemma ur yelli fell-as, بإذن الله سبحانه وتعالى. Tzemreḍ ad tekkseḍ taɣennust, ak-iwet yeɛni tinna tissegnit-nni udubbez akkenni, umbeɛd ak-ikkes taɣennust-nni, ḥetta d idammen-nni ara tessusufeḍ, neɣ ḥetta walu kan ruḥen-ak d idammen-ik beddat, yeɛni acemma ur yelli fell-asen. Am tsusaf-inek, ur zmireḍ ara, tisusaf-nneɣ ur nezmir ara dima, ḥacakum, ad nṭeggir, ad nessusuf. Aha, ččuren-d, yeɛni ččur-d uqemmuc-iw d tisusaf, ad nesbelɛeɣ, acemma ur yelli. mačči lmeɛna-ines ččiɣ Remḍan. Nniɣ rẓiɣ, yeɛni, sxeṣreɣ Remḍan-iw. Xaṭi, acemma ur yelli fell-as بإذن الله سبحانه وتعالى. Zahiya Ubrahim teqqar-d: j'ai un traitement d'hémorroïdes, est-ce que je peux l'utiliser pendant la journée? Muqel, le traitement-ayi ma yella d lḥaǧa ara tesweḍ, neɣ d lḥaǧa ara yilin ad t-id-teskecmeḍ, les hémorroïdes, yeɛni, deg umṭiq-nni anda i tetteffeɣ nnajasa n bnadem, leḥya deg ddin. Ma yella d lḥaǧa akka am tcemmaɛin, akka am lḥaǧa, yeɛni, ara ikecmen deg le rectal-nni, yeɛni, ad ikcem akka deg umkan n nnajasa, ma yella i usekcem, yeɛni, dayi yerreẓ Remḍan, yerreẓ. Ma yella d l'application sufell kan akka, yeɛni, sufella akka, yimi ansi tetteffeɣ nnajasa, ma yella c'est une application de pommade kan i dinna kan, yeɛni, mačči ad tekcem ɣer daxel, tayi acemma ur yelli fell-as, ur tettruẓ ara. Ihi, ma yella temmug en suppositoire d lḥaǧa ara ikecmen, nniɣ-am akken une pommade ad tekcem ɣer daxel, am widak-nni msakit, yeɛni, aṭas i tt-xeddmen yimɣaren yesɛan la constipation, tettɣara tɛebbuḍt-nsen, yeɛni, aṭas n yimɣaren akka ad qqimen ddurt, 10 ayyam msakit, sguman ad ffɣen s tɛebbuḍin-nsen, xaṭer teqqur tɛebbuḍt-is. Llan des tubes akka-yi, kam yiwet n ddwa isem-is Norgalax, yeɛni des tubes sɛan taqamumt akka meqqer, biḥayt, yeɛni, ad tekcem ddwa-ines, yeɛni, arma tewweḍ ajeɣdan-is akka-yi ameqqran ɣer daxel ujeɣdan-nni, i wakken ad tesseḥlulli ayen iqquren akkenni, i wakken-nni ad d-yeffeɣ. Tayi daɣen-nni tettruẓu, yeɛni, Remḍan, بإذن الله سبحانه وتعالى. Ad nernu aseqsi yeṭnin, Saɛdelli Saɛdi, iqqar-d: السلام عليكم شيخنا الفاضل، أنا إنسان مريض بداء السكري وضغط الدم، ad k-icfu Rebbi سبحانه وتعالى، wa ad issirxef fell-ak, wa ad k-ifk ṣṣber. رغم هذا كنت أصوم والحمد لله. Aya, maɛlic. لكن منعني الطبيب من الصيام. Tura sya d tasawent d leḥram fell-ak ad tẓummeḍ. Ṭṭbib-ayi yessen liḥala-k, d netta i yeṭṭafaren liḥala-k, yefka-yak-id awelleh, yewwi-d ad tedduḍ, yeɛni, ɣef wawal-nni i k-id-yefka akkenni. ولا ينبئك مثل خبير, i d-yeqqar Rebbi سبحانه وتعالى, netta i d-yewwin s lexbar s liḥala-k amek i tga. Ur d-iwwi ara ad tesɣer aqerruy-ik a gma. Yenna-yi-d: سؤالي ماذا أفعل؟ هل أقدم فدية؟ Ih, ma yella yenna-yak ṭṭbib-ik belli ur tzemmreḍ ara ad tɛawdeḍ ad tẓummeḍ sya d tasawent, ad tqeddmeḍ lfidya. أعيد الصيام بعد l'AVC، أصبت ب l'AVC. Yerna atan liḥala-k terna, yeɛni, tewɛer liḥala-k. Un AVC yewɛer a gma. أصبت بجلطة، هل أنتظر أعيد الصيام مرور هذا الشهر، علما أنني آخذ أربع حبات دواء السكري في اليوم؟ Rebɛa, lmeɛna-is ur tzemmreḍ ara ad tẓummeḍ. Ur tzemmreḍ ara ad tẓummeḍ a gma, ur d-iwwi ara ad tesɣer aqerruy-ik, uɣal ɣer ṭṭbib-ik, awalen ečč tura, mebla ma tḥufeḍ, hal ya tara d lfedya neɣ ad n-terreḍ. Waynama ečč, umbeɛd, azekka, seld azekka, ddurt-ayi, ddurt i d-iteddun, aweqt i tesɛiḍ lweqt, ncallah, isemḥ-ak lḥal, uɣal ɣer ṭṭbib-ik, uɣal ɣer umejjay, tint-as, ma la zemreɣ ad ɛawdeɣ ad ẓummeɣ i tudert-iw sya d tasawent. Ma yenna-yak tzemreḍ, izmer ḥal ad tɛeddi liḥala-ayi, ncallah ad tuɣaleḍ ad tzemreḍ, ad teččeḍ, wa hen-terreḍ, ncallah, mbeɛd mi ara ad teḥluḍ. Ma yella yenna-yak-id, dayen fell-ak ṣṣiyam ifuk, dayen, ihi deg liḥala-yi ad tefduḍ, tɛelleḍ lfidya, فدية إطعام مساكين. Wiza Brahmi, ad teqqar: Salam a ccix, je peux travailler, est-ce que je peux travailler dans une synagogue ou pas? Une synagogue, yeɛni, d lǧameɛ n wudayen. Yebdu tayi attan deg lɣerba. Ad s-nini a weltma Saɛd, Wiza-ayi, Wiza Brahmi, d acu d ṣṣenf n lxedma-inem? Ma yella d ṣṣenf n lxedma-inem i yeɛnan taẓallit-nsen, ur ẓriɣ ara, uḥwaǧen lḥaǧa tcudd ɣer lɛibada-nsen, tcudd ɣer tẓallit, ad tkecmeḍ zzi-s, ur ẓriɣ ara, tayi ur xeddem ara. Ma yella d asizdeg n wexxam-nni, d alday n tewwura, tettɛassaḍ, tmesḥeḍ, tbennuḍ, tettreqqiɛeḍ, kada, annect-ayi iǧuz, iǧuz, بإذن الله سبحانه وتعالى. Ad wen-d-mleɣ yiwet n lḥaǧa, widak-nni i yeṭṭfen lmeftaḥ n kanist lqiyama, waqil kanist lqiyama neɣ kanist lmilad, ur ɛlimeɣ ara, deg Filisṭin. deg Lquds Ccarif. Widak iṭṭfen tisura-ines, d nitni i ileddin tiwwura yal ass, d nitni i tt-id-ittbelliɛen yal ass. D inselmen. D inselmen. Ur d-kkiren ara lɛulama deg ttarix-ayi merra, llan d nnaṣara, umbeɛd kecmen ikkel ɣer lislam, umbeɛd ǧǧan-tt-id d lwert i dderya-nsen. Ǧǧan-tt-id d lwert, d lwert, d lwert. Mazal llan widak yellan d nnaṣara, d imasiḥiyen, ttruḥun ɣer lkanisa-ayi, ɣer ligliz-ayi. Lɛayla-nni, s yiwet n tegmat d tacebḥant, gar yinselmen, lwaḥi d nnaṣara. Nnaṣara-nni ur xdimen ara une révolte ad d-inin madam widak-ayi d inselmen, d ayen ad sen-nekkes tisura n lkanisa, mačči d nuhni ara tt-izzizdayen, mačči d nuhni ara tt-ileddin, mačči d nuhni ara tt-ittbelliɛen, mačči, mačči, ila axirih. Inselmen-nni daɣen ur d-kkiren ara s-inin madam nekkni nuɣal d inselmen, d acu i ɣ-tuqeɛ nekkni deg tsarut-ayi n lkanisa-ayi, neɣ n usizdi-ines, neɣ n uferreḥ n tewwurt-is, neɣ n uqeɛɛed n tewwura-ines, neɣ kra. La, teqqim tegmat i wakken ad teqqim d ccahed belli tella une tolérance, tɛac-itt lḥaḍara i yinselmen. Yeɛni, tɛac tagmat gar inselmen lwaḥi d imasiḥiyen, s twacult-ayi i yellan tekcem ɣer lislam, teqqim leqrun tura, waḥed, ẓriɣ ara ma yella balak 13 n leqrun neɣ 12 n leqrun, nitni mazal ttelthayen s lkanisa-yi, wattan mazal-itt ara s wass-ayi deg tmurt, yeɛni, n Filisṭin, deg Lquds Ccarif, ad t-id-irr Rebbi subḥanahu wa taɛala ɣer yifassen i yinselmen kra n wass, ɛajilen aw ajilen, ad d-yuɣal, ad d-yuɣal, ɛla kulli ḥal, d lweɛd n Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. D lweɛd n Sidi Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ad nruḥ ɣer usteqsi ṭnin, Rayyan Ɣuzlan. Salam a Ccix, ma question est que je travaille avec des handicapés qui ne sont pas autonomes, je leur lave. Est-ce que c'est permis neɣ ur ẓriɣ ara? Wayi, yezmer lḥal, yeɛni, c'est un aide-soignant, d afremli, yeɛni, widak-ayi, ixeddem waḥid les handicapés, issirid-asen, issirid-asen, ittekkes-asen, labud ma as-ssired i yiwen, as-ssired, yeɛni, ddwaxel-is, as-ssired, yeɛni, imeṭqan n lɛawra, as-tekkes nnǧasa, ad t-id-tessizdigeḍ, ad t-id-terreḍ, yeɛni, d azedyan, yenḍef, isḥuss iman-is d lɛebd i yella, ur ixmij ara, ur ifuḥ ara, ad t-id-qerrben lɣaci, ad msalamen did-s, ad qqimen did-s, ad qeṣṣren did-s, netta ur yezmir ara meskin i leɛmer-is. Ɛlem belli deffir lajer-nni tettawiḍ n ddunit, lajer-ik ɣer Rebbi ma teṣleḥ nniya-k d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran, mačči meẓẓit kan akka-ya. Ad k-iǧazi Rebbi s lxir, kečči d kra widak i ttneɛtaben i temsalt-agi. Xaṣṣatan widak-agi i yettekksen lewsex-nneɣ, widak i ijemmɛen leknis-nneɣ, widak-nni msakit i ikeččmen ɣer les égouts, widak i yettqeɛɛiden les regards, widak-nni, yeɛni les stations d'épuration, widak i ikkel i ixeddmen. Wallahi, ayen i sen-ifka yiwen, xellṣen 3 imelyan drus, xellṣen 7 imelyan drus, lukan ad nxelleṣ 10 imelyan i tecɣer drus, lukan ad sen-nefk 20 melyun, wallah ar drus. Wara, yeɛni, ara iṣebren annect-nni. Yeɛni, nekkni mi ara d-iɛeddi kan, yeɛni, ukamyun-nni yettabban leknis, ad d-iɛeddi zdat-neɣ, ad tafeḍ yiwen iṭṭef, yeɛni, anzaren-is akka iḥeqq nnefs-is, xaṭer lfuḥa-nni ad t-id-teɣleb, ad t-id-tehlek, ila axirih. Wa ma baluk win itteddun meskin, ikamyun-nni beddat, wa ad itteddem leknis, neɣ ad yaṭra zdaxel rrugar, ad d-ikkes, yeɛni, lfuḥa, ad d-ikkes. Widak, yeɛni, ad sen-ntaḥyi, wa ad nesɛu ṛṛeḥma ɣer ɣur-sen, wa nesɛu lḥenna ɣer ɣur-sen, wa nesɛu timɛiwna ɣer ɣur-sen, wa nesɛu leqder d ameqqran ɣer ɣur-sen, mačči d ameẓyan. Fa idan acemma ur yelli. Ama tamsalt n lɛawra-nni i teṭṭallayt akkenni, fa hiya liḍḍarura. Ur zmiret ara ad tessirdeḍ i yiwen mebla ma teṭṭalleḍ anda nnajasa, anda ara s-tessirdeḍ, anda ur s-tessirideḍ ara, ila axirih. Tayi d ḍḍarura ṭṭibbiya. Am winna ged ged ṭṭbib ad s-d-yas lɛebd, lazem ad s-ikcef ɣef imukan n lɛawra. Lazem ad t-iwali, niḥeqqa lazem ad t-iwali. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Mačči kan ad yuɣal d leḥlal, ad yuɣal d lwaǧeb fell-ak ad teṭṭalleḍ ɣer lɛawra-ines. Ya ṭṭbib, ya afremli, ila axirih. Almend umuṭin, yuɣal d lwaǧeb fell-ak. Win yellan yuḥwaǧ lḥaǧa deg imeṭqan-nni n lɛawra, yuɣal-d lwaǧeb fell-ak ad txedmeḍ lwaǧeb-ik, lwaǧeb cerɛan. Nniɣ-awen lqaɛida luṣuliya teqqar-d: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Lḥaǧa i yellan d lwaǧeb, ur tettqum ara s-yes anagar lḥaǧa yeṭṭnin bac ad naweḍ ɣer lwaǧeb-nni, lḥaǧa-nni ad tuɣal d lwaǧeb ula d nettat. Matalan, bac ad neẓẓal, lazem lwuḍu. Idan lwuḍu waǧeb, taẓallit d lwaǧeb, ad yuɣal lwuḍu d lwaǧeb. Umbeɛd, bac ad nawi lwuḍu, lazem ad nestenǧi, matalan, ma teffeɣ-d nǧasa, ad yuɣal listinǧa waǧeb. Ad tessizdigeḍ amdan, i wakken ad yuɣal d azedyan, i wakken ad tesbiɛeḍ fell-as lebla, i wakken ad tesbiɛeḍ fell-as lehlak, i wakken d lwaǧeb. Bac ad txedmeḍ annect-a, lazem ad s-tekkseḍ lqecc-is, lazem ad tmuqleḍ ɣer lɛawra-ines, lazem ad tellseḍ lɛawra-nni walu kan s les gants. Maɛlic, xdem les gants ay axir, madam llan, netta beddat ur t-tellseḍ ara, kečč ur t-tellseḍ ara, kečč ur thellkeḍ ara, ila axirih. Yella ttawil deg zzman-nneɣ, lukan deg zzman aqdim, balak. Tura deg zzman-nneɣ llan les gants chirurgicaux, lḥaṣun, yeɛni yella ttawil d ameqqran. Beṣṣeḥ lazem ad teṭṭaleḍ ɣer lɛawra-ines, ad yuɣal ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Ay atmaten. Saɛid Gaston Sal, amek i d-iqqar? Saɛal, neɣ Saɛal, astaɣfirullah. Saɛid Gaston Saɛal, iqqar-d: Azul a ccix, j'ai une question, est-ce que la chanson c'est haram? Merci de me répondre a ccix, iṣeḥḥa fṭurkum. Wallahi, d ameslay i d-yettuɣalen dima. Nekki qenɛeɣ s lfetwa i d-iqqaren leɣna, lmusiqa, mačči d leḥram. Wayenama deg leɣna waḥid lmusiqa, yella wayen ara yilin d leḥram. Ma yella leɣna-nni tessinef-ik ɣef ubrid n Sidi Rebbi, ma yella leɣna-nni tetbeɛeḍ-tt, teǧǧiḍ taẓallit-ik, ma yella leɣna-nni txeddmeḍ-itt, lmusiqa-nni txeddmeḍ-itt fi awqat ṣṣalat arma teffeɣ taẓallit. Yeɛni d lḥaǧa ara k-iceɣlen ɣef dikr Allah subḥanahu wa taɛala, dinna yezmer lḥal-nni ḥeqqa ad tuɣal d leḥram. Ma yella leɣna-nni thedder-d awal n diri, tettekkes leḥya gar medden, tessexṣar-d, yeɛni, lehdur-is ssexṣaren, neɣ d lḥaǧa i yellan tdeɛɛu ɣer ccirk. Leɣna, matalan, a yemma Guraya, efk-aɣ-d lbaraka, ɛelma-s nekki, efk-aɣ-d dderya, a ccix aḥeddad, nẓur-ik-id i wakken ad d-yuɣal weɣrib, et cetera. Tɛelt isefra akka-yi, fa tadɛu ila ccirk, walɛiyadu billah. Dayi daɣenni ad tuɣal d leḥram. Ma yella leɣna-yi temmug i wakken ad tefreq tagmat, i wakken ad texdem taɛdawit gar medden, i wakken ad tɛell lɛunṣuriya, i wakken ad tawi rrasizm, i wakken ad tesseɣlay deg lqima n yiwen n wemdan, matalan yesɛan lqima, tettferriq gar lɣaci, ila axirih, d lmewḍuɛ. Lɣina, iqqar-d Abu Ḥamid Lɣazali, iqqar-d: الغناء كلام، فحسن الكلام حسن الغناء، وقبيح الكلام قبيح الغناء. Anfak, xaṭer atan yewweḍ-d lmeɣreb, ṣaḥḥa fṭurkum. تقبل الله منا ومنكم. S tezmert, ncallah, imekli-nwen d imensi-nwen. Wassalamu ɛalaykum, ad nemlil azekka ma yeḥya Rebbi lɛalamin.